Merhaba. Benim adım Ayna Nay. Ya senin adın ne? Gel beraber oynayık. Bugün biz senin muzika, yani çalgı aletlerinin tanış olacakmız. Ваня қадар хошава. Чалғыдылар да ажайып. Я сен музыка дилнемеге севесинмі? Музыка чалғанда йырламақ ве ойнамақ мүмкін. Чалғыдылар музыканы чалғы алетлері ярдымынен чала. Яна сыл чалғы алетлері бар екен. Бу даренін сесі. Даре чалғанда үстіне авуч ве пармақларнен ура ве біраз қақалар. Сен даре аққында ер ешіттің ма? Даре. Даре. Бұйсе кемане сесі. Кеманенің тілері бар. Кемане тілеріне кемане яйынен тоқынып сес шығарыла. Кемане ақында шиыртік нүділе. Эмин алды кемане, анасы ерлай мане. Элмас ойынға түшті, әркез бақып күлішті. Кемане. Кемане. Бұйсе давул сеслері. Давулның пек давушлы сесі бар. Я бұ сайымны әшіттің мі? Давул тақтым бойныма, кеттім деве елуна. Деве елу бит базар, бит базарда аюв бар. Аюв мені қорқытты, құлақларым сарқытты. Антар, мантар, чек аяғын қантар. Давул. Давул. Бұйсе труба чала. Труба чалмақ үчін күчілі ұфырмек керек. Трубасыз іч бір байрам кечмес. Труба. Труба. Кларнет. Оны да ұфырып чалалар. Амма оның сесі емшақча. Кларнет. Кларнет. Бұйсе пианино чала. Бұрчоғ бала пианино чалмаға огренмеге арзеті. Пианино. Пианино. Бу аккордеон сесі. О, біраз пианинаға ұшай. Амма уфақ ве узана біле. Аккордеон. Аккордеон. Шынды гитара чала. Гитараның алты яда еді тілі ола. Гитара. Гитара.
не қадар чоқ чалғы алеті бар екен. Есен қайсыны деген есің? Сен пек яқшы достсың. Мұтлақ да да кел, бера бер ойнармыз. Күрішкен же!